Nej saib na, peb yuav noj kab tsib rau nej saib. Sib tw noj kab tsib ntag na. Noj tiag tiag, noj tiag tiag, kom yeej pab koj tsis ntshai kiag li. Me kwv ntxawm koj thiaj tau lub npe hu hais tias qhov ncauj los tiag tiag. Yeej tsis ntshai, yeej tsis ntshai pab koj kiag li. Noj kom tiag, noj kom tiag, koj txiv yuav coj koj mus sib xeem nyob rau txawv teb chaws no nawb mog. Os, cov me kwv ntxawm na, kab tsib rau siab noj ntag na. Lub xyoo siab no lawv caw nej mus sib tw nyob rau Xiav Khuam sib tw noj kab tsib no ntag na. Noj na, noj noj mob pob tseg tag los yeej noj li. Thaum kom tau qhov mob mob pob tseg ntawd tas ces tsis ntshai li, kawg tau zeeg ib nyob rau Xiav Khuam xwb ntag na. Noj tiag tiag, noj tiag tiag. Os, noj tau ntxim qab luaj. Nej saib na, tus me yawg no noj mas cuag nab nqa peg los tom caj pas xwb. Ua, ntshai lawm, ib lub mus kiab luaj lub nrig nqos le tom caj pas xwb ntag. Ua, noj nyoos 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 tam sim no yawg mloog hu xwm hu tias qab heev, nws tseem hais tias kom nej kos like rau nws thiab no. Os, tam sim no nws loj dhau lawm, nws muaj neeg tuaj saib nws, nws luag lawm. Tam sim no nws muab zos lawm na, nws noj tau qab heev. Ua, yawg, ntuav txuas txuas xwb ntag los. Nws lub qhov ncauj mas zij hlo pem zij hlo nrad, zij hlo pem zij hlo nrad xwb ntag. Yawg, qab dhau. Yawg, ua li cas yuav noj tau ntxim qab thiab noj tau qias neeg ua luaj li yawg. Ces noj tau zoo li no li los. Ntshai koj lawm lauj yawg lauj. Mas ua ntuav txuas txuas xwb ntag los yeej tseem raws mus kom noj kom tau li ntag los. Me ntsis lub qhov ncauj noj tau ntxim qab thiab los yog noj tau qias neeg heev. Qhia seb, nws muab lub tais co co nws qhia tias tshuav ob lub lawm xwb nws yeej tsis tau ntshai kiag li no na. Npaj siab saib seb nws noj li cas rau peb saib. Nws khaws nkaus ib lub lawm ntag na. Ua, yog ua ntso tawm tuaj los yeej tseem tsis tau ntshai li ntag. Ua, nws muab ncaws rau nws qhov ncauj hais tias nws qhov ncauj me heev nws muab peev xwm nqos tau li nab nqos no ntag na. Ntuav txuas txuas tawm tuaj lawm los yeej tseem nqos mus qhov ncauj li. Cas yuav ntxim qab ua luaj li os, puas qaub koj los yog puas qab koj? Nyob no kuv tuaj koj coj kuv mus noj nej cov txiv qaum toj siab mas kiab toj siab ko na.